Waouh! Uèi que fa bèl temps! Et personnellement, j'adore les grandes journées ensoleillées perque, e ben, ai l'astre de poder far tot çò qu'ai pas léser d'acomplir en la vida normala, c'est-à-dire faire des randonnées, sortir voir mes amis et profiter de ce magnifique soleil. Eh, ceci dit, ça soulève une question hyper intéressante, hein. A priori, ils annoncent de la pluie à 14 heures, donc je vois pas comment tu vas pouvoir rester en t-shirt toute la journée, hein. Tu vas t'habiller comment ? Quò es una bèla demanda, eh? E es belèu la demanda mai importanta. Comment s'habiller en fonction de la météo ? Comment rester élégant sans renoncer à son confort ? Eh ben, en fait, ça dépend des vêtements. E justament, lo vestit es l'afar del jorn. En occitan, les vêtements, ça se dit lo vestit, ou alors la vestidura, si vous voulez élargir un petit peu votre vocabulaire. E anatz veire, brave monde, que de vestit n'i a tot un fum. Commençons par ce qu'on pourrait porter par une belle journée comme celle-ci. Quand i a de solelh, e ben, ieu m'agrada de me cargar una camisa, c'est-à-dire une chemise. Alors, il y en a de plein de sortes différentes, amé de margas cortas, amé de margas longas, e per causir, sètz lo cap. Mais moi, personnellement, celles que je préfère, eh ben, c'est celles qui sont bleues, las blavas. Ça, c'est marrant, ça. T'as pas dit mettre une chemise. Pourquoi ? Eh bien, parce qu'en occitan, on ne dit pas mettre une chemise, mais cargar una camisa, c'est-à-dire littéralement charger une chemise. Et pour l'enlever, eh bien, on dira quitar la camisa, o alara tombar la camisa. Et cette phrase-là, elle est très connue, même en français, parce que Tomba la camisa, Tomber la chemise, eh bien, c'est une chanson qui est devenue très célèbre. Ah ouais, m'agrada aquesta! Mas tu, là, de qué te cargaràs amai de la camisa? Eh ben, pour rester assez sobre, je vais mettre un pantalon et peut-être un jean. Et ça, tu le dis comment ? T'as encore un mot spécifique pour le mettre ? Eh bien, en occitan, un pantalon, c'est comme en anglais. C'est un mot pluriel. Et on dit las bragas ou encore las cauças. Et pour dire je mets un pantalon, on dit me passi las bragas. Et dans ce cas, on conjugue le verbe passar, c'est-à-dire passer, avec un pronom réfléchi juste devant. Me passi, te passas, se passa, nos passam, vos passatz, se passan. Mais j'aurais aussi pu mettre ce que je porte actuellement, c'est-à-dire un t-shirt qu'on appelle en occitan un camisòt. Aquò es un camisòt. E se foguèssi una filha, auriá pogut passar una rauba, c'est-à-dire une robe. O alara quicòm d'un pauc mai cort que se sona una gonèla, une jupe. E per temps freg, se i a de vent o de plèja? Eh ben, primièr, un capèl, hein, perque es un accessòri de tria quand arriba la davalada. Se que non, ben, belèu un mantèl, quicòm d'un pauc mai long per me gardar del freg. Moi, ce que je préfère, c'est le porter avec un pull que se sona un tricòt en occitan. E ouais, qu'es agradiu lo tricòt. E subretot amb una tassa de tè plan cauda quand arriba l'ivèrn, eh? E tè, d'alhors, cossí se sona la causa per se gardar las mans del freg? Ah, les gants! E ben, se dison tot simplament los gants. Ou alors, las mitanas, les mitaines, qui ne prennent que la moitié, es a dire la mitat de la man. Et pour se protéger les pieds du froid, il y a las caucetas. Las caucetas que son de pichòts tròces de tissus que s'emplegan dins las cauçaduras, dans les chaussures, per se gardar del freg. E per la cara, i a l'eissarpa o encara lo taponàs, per demorar a la sosta. Et en général, tout ça se porte avec un bonnet, una boneta, per se gardar las aurelhas. Mais attention à ne pas le garder trop longtemps, parce que, en occitan, virar la boneta, faire tourner le bonnet, ça veut dire venir baug, venir fòl. Personalament, ieu m'agrada de plan causir lo vestit avant de sortir, que me permet de demorar flame, quina que siá l'escasença. Èsser flame? E ò, brave Rafèu, èsser flame al masculin o èsser flama al feminin, ça veut dire être élégant, être bien habillé, o, coma disen en occitan, èsser crane. Et dans certaines circonstances, c'est très important d'être sur son 31. Par exemple, si vous allez à un mariage ou un entretien d'embauche, eh bien, il y a de fortes chances que vous ayez envie de porter un costume, un costume, amé una carbata e una vèsta. O alara, se sètz una dòna, e ben, puslèu un colar amé una camiseta, c'est-à-dire un collier et un chemisier. Enfin bref, les vêtements, c'est comme les goûts, il y en a pour tout le monde et de toutes les couleurs. Ah, d'ailleurs, les couleurs, ça serait également un sujet passionnant, mas aquò, brave monde, es un autre afar.